Imaxongo imeko abahlala kuyo abahlali kwa-Ward 48 kwindawo yamatyotyombe iMcCarthy eKarigga. Aba bahlali bakhalaza ngokungabi nazindlu zangasese, iintambo zombane ezinobungozi ezinqumleza phakathi kwezindlu kunye nokusebenzisa impompo enye yokukha, amanzi nayo esele isecaleni kwendawo ekulahlwa kuyo ilindle. And another thing is the electricity on top there. We would like to show you when we come there. We need more electricity in our houses because it's very dangerous. The children can't even play there because there are many people that already have been shocked to death there. Animals, people. So if you go there, you will see the danger that we live in. Aba bahlali bathi le meko ingunobangela wokubhubha kwentwazana eneminyaka emithathu kulo nyaka uphelileyo emva kokuba yadlala ngasentanjeni zombane ezingagrunjelwanga ze yabethwa ngumbane. Unina wale ntwazana uAngelica Plaatjes uthi isakrunekile inhliziyo yakhe kukushiywa ngumntwana wakhe. Ukanti kude kufuphi nekhaya likaPlaatjes kuhlala uDerek Arnold oneminyaka engama-59 ubudala nohamba ngentonga. Uthi kunzima kuye ukuya kwizindlu zangasese ngokuba zikude, uthi kuba nzima ngakumbi ngemini ezinethayo. Ek is disabled en ek sukkel en as dit reën ek sukkel om by die tap te kom, as sometimes is die kan rondom my neem ek sukkel en ek sukkel om by die toilet uit te kom en is baie moeilik om is dit nat as jy buite kan ek nie loop nie. En sometimes gaan ek na my familie toe kom baie swaar by hulle want ek is disabled. Van hulle kom min tyd van hulle wat hulle by my kom om ek na hulle toe stap. UPriscilla Mahlanhla uthi ayinyamezeleki imeko yokuba ilindle lilahlwa kumngxuma ovulwe emveni kwendlu yakhe. Uthi abasakonwabeli nokupheka ngenxa yale meko. Sisi wam aseyimpilo lesiphila kuyo apha. Siphila kathi sizizilwanyana. Akho manje uphila ke hlobo siphila ngalo because of uthi usitya impukane asinandawo lahlela itoilets zethu. Each and every time funeke sigrumba imingxumo ba masikha itoilet and ke uko ayincedi because before sibe nale itoilet kafumaniseka bafuneke sidampe ngapha ke cingo and wonke umuntu ke nabantwana besikolo bagqitha apha nabantwana abancinci because nabantwana bayadlala ke zitip silahla yonke into phayana because ayikho healthy na fertina apha endlini because hleli nje umuntu uyagula ungayazi ba ugula intoni, so i-environment yalapha ayikho mandi ukufa tu. Uceba kule ward uFrenay van der Linden uvumile ukuba uyayazi le meko yale ndawo yaye uthi yenziwa kuba abanye abahlali bakhe ngetshova kule ndawo. Out of the 814, relocation must take place. Let me just make it clear that there is more than 814 informal structures on the land currently, on that piece of land currently. But 814 is the amount that was captured. And there is a overcrowding that is taking place there with the structures. So that pocket of land is not sufficient for so many structures in that area. Verification was done by SDEA Human Settlement, and that process is not finalized yet. Aba bahlali bathi abafuni izithembiso zivela kumaqela opolitiko ngoku bafuna inkonzo. Impendulo simane sipromiswa basi sizawubonelelwa bazawubuya kumane kuziwa kuzojongwa but abade baze nesiqiniseko sento ba hayi sizawuncedwa because kudala ngoku it's over 10 years ngoku. Umbutho igudu utyelelele ward emva kokuva ngezizikhalazo. Uceba kweliqela uLawrence Strong uthi ayompilo abamele kuyiphila abahlali le yaye umbutho wakhe uza kuyithathela edlanzeni zawo le meko. I can rest assure these people. I'm glad that we're not even close to like elections, so that people don't say, Ruan, you and your good party have come here because it's elections. Because next week I'll be coming with the officials, and hopefully I hope that the mayor would come with me next week. Because I don't think that anyone have consulted these people about their conditions here. No one from the mayor, from the top officials, no one. I not even
like speaking to these people, no one has come to them and asked them, listen here, what do you want us as a municipality to do for you? So we must stop using phrases, a budget for the people. If you speak on behalf of the people, you will let the people speak on their own behalf, because there are leaders here. iGood igqibele ngelithi iza kuya kwiofisi kasodolophu kuyokubuza ngezisombululo kulomba yaye baza kunika iofisi kasodolophu iintsuku ezisixhenxe ukuba iphendule. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo eGqeberha.